teman-teman, jumpa lagi dengan Incim di sini. Hari ini Incim akan memasak sambal ikan balado. Tapi sebelum kita mulai, jangan lupa subscribe dulu. Oke teman-teman, terima kasih ya. Bahan-bahan yang kita butuhkan untuk membuat ikan balado adalah cabai merah keriting, bawang merah, asam buah, dan sebagai pelengkapnya pete. Sebelum digoreng, ikannya diberi sedikit air asam dan garam. Kita goreng petenya terlebih dahulu. Lanjut kita goreng ikannya. Sekarang kita siapkan baladonya teman-teman.
Nah, sambal balado kita udah jadi teman-teman. Mudah kan membuatnya? Jangan lupa subscribe, like, komen, share kepada semua orang yang kamu kenal agar aku, kamu, dan semua orang yang menonton channel ini bisa terus belajar dan berbagi ilmu setiap hari. Terima kasih.